Oktibino, ini orang kumulung partai pisau, di Pramotan partai pisau, ini 28 tarik, 28 Maret 2022, sini takut borong menang Roton de Burma, IPF ini AGS, bo bubagarani je kobong mung, no kenawunya bubagarani je kokno, naraknani baginya ini IPF ini main post to tongkutui, ini sini mau tahu join kalai pekia. Bono belakana hambai maruo ini bino decision right time right decision naman bagai oba ke ini oros bino senglam sengman pando mandaka ini sini YTF ni general secretary tongo Lemon Deborma sini Tipramota ni tongo Biswajit Koloy Manov Deborma Kumulung Sabdunal ni chairman Kirpes Deborma Bisurai Deborma te oro Kumulung hamtadi joto local leader so tongoyo bono borom dendaran bagai hanya bono hamai mari piro sini bubagrani kok khrawi payment bagai ang press ni bisingo barbar o kok sawo maharaj ni kok khaikano sungbo sawo jara tabuk bo thanchawalo phayako biang ungi tongko kamai tongko sungborong no koihoro yak jur khalai koihoro sini jatini ostito narnan bagai sini kok narnan bagai sini kanmun tumung o hawo sini ostito basindaran bagai morong no sung tini bo koihoro norok jotono phaibadi 2023 ni last fight sung jotono mili unyai fight khelale na hani bagai tini phaimani bagai hai mono hamai ruo tabu bo kok sanai kisa sini takok protom da bomo hambai sini kok TV channel no tai tebo hamai maya poro tini ojorawo saltilung jorawo ano yasak sunai sini MDC borong gunang te oro sini YTF ni general secretary te sini borong gunang Biswajit Deborma borong gunang Manov Deborma te joto tongai no ang especially norma hamai ya pana musungo ane sakbai thangne ngitei norma tebo ang norma bang yasak so oke norok sibo ang khoroksa IPF ni AGS hisabe samung tangi tongmani angop IPF tiwa ang 2013 ang samung tangmani 2013 ni simi tabuk jora ang samung tangi tongmani norok sibo kisudun ageseng sini borong nang AGS Jiten Deborma bobai kene seng resignation khaikya IPF party ni am hage seng wan sukmani bisingi tini bo bobagrani je ringmani bo o hani sobabo sini bo songno mothang klangni bagai o dofani hano pipeline ne hamare yapar klangni bagai je soba je seng oro greater triplan je jabi khai tongmani abono seng klangmani hangke o hano seng rokka khajin takung lama grei abono bagai seng wan sukka jorao jorano musangri jorabai gothogoi dofane hamarno wansugoi thanja khlai aro kisa uro kisa ke sung tongyawoi sung abo hake sung kurungsang mai ne bagai thanjang mai ne bagai bisi kolokma sung o hawa birman mani phemani a birman ting dofa ta phasitum awan sukmani bagai no sung bahai no sakno bubagran logibo roksa bubagra sini hani bubagra bini hawana sung tongoi tongmani bagai sung o hani busangai bono sung subana nango bono sung sapuk khaja nango owan sumung nahraino dofa tai hani satte sung tini IPF tiwa AGS tongmon bano apusno sung yakarai orang bubagra lagi samung tangna bagai sung sakno bedongna paikya normal tini 28 tarik khumlung sini party office sini borong ganang Roton de Burma IPF ini AGS yakarai tini Tipramot hawa bo join khaibekya bonon poila hambai yakaro tai sing lamjak sawara ora manjak sini MDC tongo sini borong ganang Manov Deborma tongo leading leader tai sini YTF ni GS tongo tai subjournal ni chairman tongo sini da angko tongo da Bisurai tongo tai joto tin local leader bo tongo bran joto na hambai yakaro tini ko ko se sini bubagrani je thansa ni samani obo sung taw proman manka थांनाय किछु दिन सिगांनि सिमिनो ताबो डेली कन्टिन्युअस सिनि मत हावो सिन बुबाग्रानो हामजागै गोबां पार्टीनि बरक तिनि जॉइनिंग चलिबुन दङ तिनि ताबुसा जरा टाउन बगै हिमाले अबन काइसान प्रमाण मानु जे चिन दफावो लिडार खरकसन अ लिडार खचिन बुबाग्रा अबन हामजागैनो तिनि चिन दारतन चिन दाखौ रतन बतिनि अमनो साका चिन बसकांगो जे बुबाग्रानि नेतृत्वनो चिन दफा चिन बंश जंग थांजागनाय अब तिनि तिप्रासरक
minimum 80 to 90% boro tini abno one soki sing accept khainai manka kuno ek somoy kintu abno boro accept khainai mania to tini o 2022 23 o jorao phayui sing joton tini realize khaimangka je bubagrane ekmato chini bagai to phawo chini tamne bono binman mani tongmane obni kagri mannai obno tini proman sawo je obni bagaino tini dofani joto leader tongnai rok soidio tongnai ko tamne bono political khai tongnai rok tini thanchani marewo o tipramo thawo phai joton joining khelimani karon ar takaisa koko bono je tini jara phaya gotongnai no angmon koina musungo jora kesu nasingi tongya jora tongsani sing jotono thanchao phakengkai buskani choba buskani je tamne bono chini buskang la hina thangteni sing jotono thancha baksa ke himrai mannai am bagen jotono phaipai dichino ob thanchani marewo amsungno kobok mong jotono ambai bai singmani bagai ang obono sanan musungo ani personal tai ani dofani ngai tinibo sing jodi chini wansuk mane jodi chung baksa tai thansa gre hinganke chini phainai salo sing je yognani bagai je soba a soba hoyto sing tai khana jora mangla nung jodi wansuk hanke sing jodi wansuk hanke tabungno 6 jora je 6 jora o 6 joba 6 jora o 6 wansuk bai sing japri sekanke sing jotama thangnai tai ohawa sing targoi tongmanai tai muru ang sana musungo tabu jora je IPF tiu tongai tongai rok nia khaba bibino dolo je rajnoitik phai tongai rok borok bahaino lere oi jora kahamo jora belaike o jora tamnai je bubagra sanon last fight mane abono baksa bujiya sing abono kaham ke buji khangke kubino last fight doklai tongo abon bagai je phaya tahu bu songno wan chugui tongai rokno dakti ke jora no magana rohiya oi joto phaijan bagai bang borno konya musungo le bo single no phayo pia ba haipeno sing kisudini bisingo sing update tongo bini loge borok tai bo phai tongo kok solui tongo tai sing bonono sing o jagani sing bono apato sarka jodi jara keu borok bini sinjang musung tong hakke contact ko solui tongo abrok 2-3 taron bisingo sing player thanai